Hindi, drawing mo. Ha? Hindi, drawing mo. Tato. Ano sasabihin mo kay daddy? Katet. Lagyan ng tape. Opo. Yan. Opo. Ano sabi mo kay daddy? Nete. Ha? Yay. Hingin ng tape. Tsaka, Daddy. ano? Daddy. Ano sinusulat mo? Titi. Ha? No? Sisiw? Opo. Tsaka? Kado. Tsaka dog? Opo. Hindi naman dog yan eh. Papato. Hmm? O, erase mo na, erase. O, iwan naman, iba. Hi ka muna kay daddy. Hi, daddy. Hi ka kay daddy. Daddy. Hi, daddy. How are you? Mamaya, papanood ko sa'yo. Ayos mo kay daddy. Ano sasabihin ko kay daddy? Flying kiss mo daw si daddy. Mamaya.